Arez tzizwit. Tamɛayt-iw ad tt-id-nawi ɣef Arez lakked tzizwit. Akk ass fell-as di tezzi, ad d-iniɣ kra iguber-it. Ar ɣur-s ad yenṭeq yiwwas, lemmer ad i-tawiḍ yid-m, ad ẓḍeɣ tamment-ines, am kemmini neɣ ifeɣ-kem. Ad terbu tzizwit tawit, deg win ziɣ d lehdur kan. Ar deqqal tezzi-d teqsit, iruḥ iḍarren-is ɛeddan. Yenna-s Warez ccahdi, nekk yettgergizen ur yezmir, i ẓḍeɣ ccemɛa axi, amaleɣ tamment imir. Tamɛayt-iw abbuh abbuh, lmeɛna-s d ayen ibanen, mačči alamma d-nenna mmuh, ijdi ur iteg aseɣwen.